Diyos maray na hapon po, pagirumdum po sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off kan sa indong mga cellphone o ilaag po sa silent mode, likayan ang paggamit in cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po sa pagpuon kan sa tuyang nobina para kay San Judas Tadeo. Hearts will feel with sadness, saints will call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart, change to joy my every if it be His will. Like you, I long to be evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous heart, change to joy my every if it be His In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. See the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. May Cusa implore you of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy
what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini nagdalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto And Mary, she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passionate cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen.
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat, dolot kan Hesmundo family, for the gift of life of Eden Brigel, by Glenna Padilla and Borugcos 82. Pasasalamat by Anonymous, Salve Gapayaw, Aurealis Tangco, Clarice Lianza, Mr. and Mrs. Joel Granadino and family, for passing the NCLEX by devotee, for passing the NCLEX exam of Ronelia Magdamit and Janela Esta. Pasasalamat by Anonymous. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod, for good spiritual, physical health and safety of family by Rosie B. Azupardo Cantara and family, for Janelle Reyes for favorable result in a professional pursuit by Arabia and Reyes family, for continuous healing of May Joanne and Milagros Hesmundo by Hesmundo family, for the upcoming board examination of PNLE 2026 NCLEX by Cristina M. Villanueva. Special intention by Agnes Almonte, for bar examination by Vince Bryan, for safe travel by John Michael Santa Isabel Pranada. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Froilan by Rosie B. Azupardo Cantara and family, para sa kalag ni Mary Ann by Mendelilla family. Matindog na po ang gabo sa sinsarabay niyatong awiton ang awit sa pagbuon. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Giraray sa tuyang irinara ni ki Saint Jude an sa tuyang mga kahagadan sa inot na Webes kan bulan na Agosto. Siring man ngunya na aldaw nagsiselebrar po ang simbahan nin sarong magayunon na piyesta. Today is the feast of the Transfiguration of the Lord. Si Jesus nagpahiling sa iyang apostoles na nagliliwanag, maliwanag ang pandok, maliwanag ang bado, tanganing ipasirip ang kalangitan. Punanta ang selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na mamuraway sa transfigurasyon kan bugtong mong aki, pinakusog mo ang sakramento nin pagtubod sa pagsaksi nin mga kamagurangan, asin makangalas na inot mong pinahayag ang lubos na pag-ampon nin mga aki. Warasan sa mong mga nasasangkuban mo na naghihinanyog sa tingog kan padangat mong aki. Magkanigo kaming magin mga paramana, kaiban niya. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel.
Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Ang sarong danay na buhay, nagtukaw sa saro kan mga trono. Maputi, siring sa niebe, ang sa iyang gubing. Asin, nakakaagid sa telang purong lana, ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono na igwanin mga ruwedang naglalaad. Hali sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog nin kalayo. Yaon duman ang ribu-ribong tao na naglilingkod sa iya. Asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso. Asin, binuksan ang mga libro. Sa bisyon na ini, sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garutaw. Nagrarani siya sako. Napapatos ang panganoron asin nagduman siya sa danay na buhay. Dangan ipinamidbid sa iya. Tinauan siya nin otoridad. Unra sa kapangyarihan na maghade. Tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon. Rasa, asin, lengguwahe. Nagdadanay ang sa iyang otoridad, asin mayo nin katapusan, ang sa iyang kahadean. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kagurangnan nagahade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Hade ang kagurangnan, magugma lugod ang daga, magugmalugod ang mga baybayon kan dagat. Panganoro na sin kadikluman ang nasa palibot niya. Katanosan asin hustisya ang mga pundasyon kan sa iyang trono. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Ang mga bukid natatanaw siring sa taros sa atubang nin kagurangnan. Sa atubang nin kagurangnan nin bilog na daga. Ang kalangitan nagbabareta kan sa iyang katanosan. Asin ang gabos na nasyon nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Huli ka, kagurangnan, ang pinakahalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula, kisagabos na mga Diyos. An kagurang na naghade, urog kahalangkaw sa bilog na kinaban. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. An ipinahayag sa Indo, dapit sa kapangyarihan, asin pagdatong ni Hesukristo, sa satong kagurangnan, bakong gikan sa mga osipon na inimbento sana. Huli ta mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi siya kan inako niya sa Diyos Ama, ang kaumawan asin kamurawayan. Dangan, nadangog mi ang tingog kang dakulang kamurawayan kang magtaram siya. Ini ang namumuton kong aki na kinakaugma ko. Nadangog mi ang boses na ito na hali sa langit. Huli ta kay riba kan kagurangnan duman sa banal na bukid. Kaya nagurog ang samong pagsarig sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay para sa Indo na pahalagahan ang pahayag na iyan. Iyan garo sarong ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagkod na magbanaag ang aldaw, asin magliwanag ang bituon na makaaga sa saindong mga puso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang sa kakurangan, nasa
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis nin anom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro sakaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kan idtuon na sinda sa ibabaw kan bukid, nahilin ninda na naliwat an itsura ni Jesus. Nagliliwanag siring sa aldaw an sa iyang lalawgon, asin nagkikintab sa kaputian an sa iyang bado. Dangan, nahiling ninda si Moises saka si Elias na nakikiulay ki Jesus. Kaya, nagsabi si Pedro ki Jesus, "Kagurangnan, marhay na uya kita digdi. Kun buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag. Saro sa imo, saro ki Moises, saro ki Elias." Nagtataram pa si Pedro, kan lindungan sinda nin maliwanag na panganuron. Dangan, sarong tingog, hali sa panganuron, ang nagsabi, "Ini an aki kong namumutan, dangugan nindo siya." Kan madangog ini kan mga disipulo, nagdarapa sinda sa takot. Alagad dinulok sinda ni Jesus, dinuktan dangan sinabihan, "Tumindog kamo, dai kamo matakot." Pagtingkalag ninda, mayo na sindang nahiling duman, kundi si Jesus sana. Mantang naglulugsot sinda hali sa bukid, tinaraman sinda ni Jesus. Dainindo ipag-usip sa kiisay man an nahiling nindo. Sagkod na an aki nin tawo, mabuhay liwat. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Aram ko po, pagal na po kamo. Tapos na an aldaw. Pero da inagtugot na an first Thursday, da ima-celebrate sa St. Jude. Yaon kita dahil kan sa tuyang pagdebosyon. Pero kasabay po kan pagranita kay St. Jude, igwang providential na kasabay na liturgical celebration, tapit siya sa ispo ngunyan. Every year, on August 6, the Church celebrates the Transfiguration. Pamilyar ini sa tuya, lalo na kung nangangadji kita aroaldaw nin Rosary. Pag Thursday, luminous mysteries. And the fourth mystery is this, the Transfiguration of the Lord. Sarong hapot lang, ang buotang masimbag ngunyan na hapon. Ang hapot para sa satuya gabos. Pasain ka. What or where is your destination? Where are you headed? Importante ini para sa gabos na biyahero. Travelers, ask this first question. Kung ma-commute, kung ma-drive nin auto o motor o tricycle, kung ma-book nin ticket para sa bus, sa barko, sa eroplano, ang inot na hapot. What is your destination? Masain ka. Because the answer to that question determines your direction. Kung pasain ka, iyo man an mataram kun arin an aagihan. Masain ka ngaya, pasursugon, duman po yan. Patabako po ako, kun patabako digdi po an agi. Kun pabirak, pwede po dyan. Kun panaga Manila, duman po an aagihan. In other words, your destination determines your direction. Ang buhay kan tawo, garo man po, travel. We are travelers. We are all just passing through this life. Dai man kita maistar sa kinakban na ini.
Gabus kita, nakikiagi man sana digdi. Kaya, kung ang buhay kan tao is travel, magayon ihapot, pasain ka. I'm sure, at one point in your life na ihapot mo na ini. Ano bang purpose kan buhay ko? Ano ba ang tuyo ko digdi sa kinakban na ini? If I have only one life to live, what will I spend it on? Is it success? Is it wealth? Comfort? Recognition? Because all of these are good. Bako pong maraot na maghinguwang yumaman, maging komportable, igwang success. Kaya lang, mga Kristiyano po kita. Ang Kristiyano, igwang tinatanaw na ultimate destination. Sabi kan mga Gen Z, side quest lang ang comfort, side quest lang ang wealth. My main quest, pasain. The gospel today and the liturgy today answers that important question. Sarong aldaw, dinara ni Jesus ang tulo sa iyang disipulos. Remember, he has 12 apostles. One of them is our patron, Saint Jude. Pero aram po nindo, sa barkadang iyan, igwang inner circle. Garuman kita, ano po, sa kadakulan kan friends mo, igwang smaller group. Si Jesus igwaman. Si Peter, saka sumagtugang na James and John. One day, he brings the 3 men along with him. They go up a high mountain. As in sabi sa Ebanghelyo, pag abot duman, biglang nagbago ang itsura ni Jesus. What happened? His face shone brightly like the sun, mapution. Pati subado niya, mapution. Sabi sa ibang versions kaining gospel, minaputi na maray subado niya, mas maputi pa kisa kayang paputionin sisay man na paralaba sa kinakban. Anong sabon daw ang ginamit? Mapution daa si Jesus. It was a peek, a glimpse of heaven. Tabako lang si Jesus na nagliliwanag ang nahiling, nagpahiling pa on his sides si Moses and si Elijah. They are representatives. Si Moses, the law, si Elijah, the prophets. The law and the prophets of the Old Testament was present in that vision. Garo tinataram na iningyaon sa tahaw si Jesus is the fulfillment of the law and the prophets. Si Jesus. Dangan, igwada ang panganuron, a cloud covered them, and from the cloud was heard the voice of God the Father. Anong sabi? Sabi, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Listen to Him." Kung kamo po makahiling nin arog kaining grand vision, spectacular vision, ano daw pong reaction? So disciples po, so tulong apostol, nagkatarakot, kaya nagdarapa sinda sa pagkatakot. But Jesus told them, "Lift up your eyes. Do not be afraid." Pagtingkalag ninda, wara na, so vision. No more light, no more Moses and Elijah. Kan pababa na sinda, hali sa bukid, sabi ni Jesus, secret lang. So pinahiling ko sa Indo, kamulang ngo na ang makaaram. Do not tell the brothers, do not tell other people until I have risen from the dead. Anong purpose kaini? Natata ipinahiling ni Jesus ang sa iyang glory, ang sa iyang kamurawayan. Kung babasahon tapo sa gospel, ining transfiguration account, and you move fast forward kung anong mga masunod, we begin to understand the purpose. Dahil paglugsot po ninda hali sa bukid, malaog na po sinda sa Jerusalem. Anong mangyayari duman? Si Jesus malakaw na sa way of the cross.
maagi na sa pagtios, ipapako sa magagadan, aram kan kagurangnan na ang mga apostol, baad magkatarakot pag nahiling na pinapadusahanan sa indang maestro. Aram ninda na baad magluya ang buot kan mga apostol. Kaya bago pa mangyari itong pagtios, ipinapasirip na ang destination. It's as if the Lord was telling them, do not be afraid with the next events because it will not end with suffering and death. It will end with glory, with heaven. This is the ultimate destination. Magayunon po, na bago mag-agi sa pagtios, ipinasirip na kung ano anyaon duman sa puro. Tanganing dai matakot. Mga tugang kaipuhan po na baguhon kaini ang pagkabuhay asin isip kan sarong Kristiyano. Because if we know that this is our final destination, it should change our lifestyle. Halimbawa, kung ang destination mo is success, ay yung man ang aagihan mo, you will arrange your life around achievement. Taan tuyo mo baya success? If your destination is comfort, iba man ang buhay mo, iiwasan mo ang gabos na suffering. If your destination is kayamanan, you will spend your life na nagpapayaman, nagtitipon. But if your final destination is heaven, it also changes the way that you live. Paano? Matrabaho man giraray ako, pero nagtatrabaho na ako ngunyan, gusto ko, ang trabaho ko, pabanalon ako. Ihatod lugod ako kan trabaho ko, palangit. Kung ang trabaho ko, tinutukdoan akong maging maraot na tawog, para daya, nanlalamang kan kapwa, sayang man kan trabaho. Ihatod lugod ako kan trabaho ko, palangit. Dakul sa tuya digdi mga estudyante, puon ngunyan dahil aram ko na ang final destination ko is langit, maadal ako, bako lang tanganing makapasar sa exam, o bako lang tanganing makapasar sa board exam, maadal akong maray, taan pag-adal ko dapat pinapabanal ako. Ihatod lugod ako kan pag-adal ko, palangit. Nagpadi ako, tamuya akong makapalangit. Nag-aagom kamo, tamuya nindong makapalangit. Gabos na ginigibuta sa kinakban na ini. Stepping stones, tanganing makapalangit. In other words, pararihas po kita nintuyo digdi. Dawa haputon po nindo ining church volunteers. Kung nata sinda nagbo-volunteer, aram ko pagal naman sinda sa mga trabaho ninda. But why are you here? May kanya-kanya po yan sindang istorya kung nata naging church volunteer, pero pararihas po sindanin istorya, at the end of it, muya kong makapalangit. Kamo, mga deboto ni St. Jude, may manlain-lain po kamong istorya kung nata nagdidebosyon kamo, pero pararihas po kita ma-agree. Nagdidebosyon ako, webes-webes, tamuya kong makapalangit. Pag-arog ka ini ang point of view, natutukdoan ang puso. Dahil pagwarang langit, magabaton mag-agi sa suffering. Garubaga ang suffering, kagabatan kan buhay. Pero pag may langit, ready na kitang agihan ang suffering, ready na kitang magtios nin maski anong gabat, taaram tang bako man yan ang katapusan. My suffering is helping me grow as a person and is leading me to holiness, leading me to heaven. Kaya pag tinatawan po kita nin krus, rumdumon, ang krus, ang aagihan, palangit. The next time that the Lord gives you a cross, please don't run away. Paano pag tinatawan kitang krus, an inot ang reaksyon, magtago, magdalagan? Do not run away. The next time that the Lord gives you a heavy cross, embrace the cross. Dahil iyo yan ang dalan palangit. The Lord shows us that in His life.
Sa pag-agi niya sa krus, nakaabot sa kamurawayan kan langit. And the same pattern will be followed by our lives because we have been baptized in Him. Dear friends, may this be our prayer for this Mass. May our lives be oriented toward that final destination, heaven. Nagbabiyahe po kita. We are all travelers and we're just passing through this life. Lugudan pag-agi digdi sa kinakban, tabangan kitang mapabanal, ihatud kita sa langit. Dumanlugod kita maghirilingan, kaibaan mga santo asin anghel. Heaven is our home. This world, this is not our home. Bless you, Lord God of all creation. With you goodness we receive gladly and offer you. Dear to look with you in advance until we come first to God. Bless you, Lord God of all creation. With you goodness we receive divine honor and offer you. With you in advance until we come for spiritual, spirit and contrite heart. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako ang malugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Pakabanalaan mga dulot na atang sa mamurawayon na transfigurasyon kan sa imong aki. Asin hugasi kami kan mga digta nin kasaklan sa banaag kan sa imong kaliwanagan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapa. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa atubang nin mga piniling saksi, pinahayag niya an sa iyang kamurawayan, asin pinano sa orog kadakulang banaag, idtong kamugtakan kan hawak na kapareho sa iba, tanganing an kapadungkalan kan krus, mapara sa puso kan mga disipulo. Asin sa kapanoan kan makangalas na pinabanaag sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan. Kaya kaiba kan birtudes kan kalangitan, padagos kaming nagsisilibrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan.
Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamogabos asin magkakan kaini, ta ini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, ginumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin kalangitan, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na sinda San Pedro, Santiago, asin San Juan, asinan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo, gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang Ama na yaon sa langit. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo sa dagaing siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aroal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, ansa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapwa biyahero, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Uya si Kristo, andalan asin padumanan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po, for prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, ining mga banal na kakanon na samong inako, magbagulugod sa mo sa saiyang ladawan. Naan kaliwanagan ka ini, binuot mong ipahayag sa saiyang mamuraway na transfigurasyon. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 23,780 pesos and 30 centavos. Anabagta po sa siring na oras kan misa, 4,316 pesos and 20 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 4,799 pesos and 80 centavos. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Hulyo, hala sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos. Sa mga nagbalik na po kan sa indang canisters, pwede na po iniko anon sa opisina, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawot mi man pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 5,000 pesos. Duwang Anonymous, tig 1,000 pesos. Apat na Anonymous, tig 500 pesos. Anonymous, 300 pesos, 200 pesos. Paliza Family, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.